Centar 112, izvolite. Okay, I need help. I don't know where we are. We need helicopter, I think so. Really. Policije, potreba nam je GSS. Ima vatrogasaca da smo poslali. Kaže čovjek tamo da se treba pješači dosta. Znači, stanje je dosta ozbiljno. Šezdesetogodišnjak iz Dražica kod Rijeke star je danas gorskih spašavatelja. 3 su ga puta riječki GSS-ovci tražili ili spašavali. Zadnji put je bilo poprilično dramatično. Dok je hodao jednim grebenom, poskliznuo se i pao 200 metara niže u šumu. A na nesreću nije ponio mobitel. To ti je bilo za dan zaljubljenih, to ti drugi mjesec. I ja imam ti dereze domaće, ali pošto od tuda od 620 nadmoruto pustin, ko Bog je bilo sve. I ja ti lipo zgoru, i to sam, pustio sam dereze u autu, i šal sam po kolcima gori, a vrnjal sam se pod planinu. Razumiješ, pod planinu. I jedan krivi potez, iz dolu sam letel, malaška, jedno 300 metri, i onda su me jedi bez mobitela, onda sam zijal, da viš ti glas imaš kad zatriba, u pomoć, razumiješ, i čuli su me ovi jedni iz Pohuma, i oni dva su došli, znaš ča, a zračna je linija, oni su do mene uru i skoro pothodili. Još evo ga pita, čuj, da nas ovo kine zajebava. Ma govori, bome ako da ćemo ga očepat, znaš. I onda su oni prvi došli, a iza toga je došalje lovočuvar, Darko. Tako da se na jedanput njih 5 našlo, razumiješ. Onda je iz Pohuma je zval gorsku službu. Centar 112 Rijeka. Imam dojavu gore na Kahliću da je čovjek, on je pao, kao šetač provalio 300 do 400 metara, slomio je nogu, gore je snijeg, led, treba im gorska služba, vozilo hitne može doći najbliže kilometar do kilometar i pol. Taj dan smo upravo imali odradu zimske vježbe na Snježniku u Gušlici, Mjerinjak, kombinirano sa spašavanjem iz jame. I pri kraju vježbe, znači pri spustu već prema bazi na Platku, dobili smo obavijest od lovočuvara koji je prolazio pod planinom na Hahliću da čuje za pomaganje, da će otići pogledat o čemu se radi. Znači, nakon 10 minuta nas ponovo nazvao i rekao da je naš čovjeka sa teškim ozljedama koji je sletio niz padinu i da treba pomoć. Standardna zimska akcija. Čovjek je malo duže odletio, naravno imao je dosta teške ozljede, a jedino što nas je baš ulovilo evo na vježbi, pa smo morali sa drugog terena trčati brzo da se skupimo i onda do njega. Dio ekipe je krenuo sa Platka, žurno dole prema vozilima, a dio je već krenuo, naime u isto vrijeme bio i zimski tečaj gorske službe, pa je dio članova isto tako iz Riječke stanice krenuo prema mjestu nezgode. Našli smo se svi pod planinom, organizirali se, došli do unesrećenog. I onda kad je kompanija došla, ne da ti da umreš i gotovo, ne da ti da umreš. Rekli smo skroz do tamo do još... Ovaj smjer je dobar, može ovako. Nego jedino je bio problem sad kad se spuštalo povrh njega jer se sve odlama na nas. Kojemu je to, moram ovaj puta to reći, bilo 3. put da smo ga spašavali. Međutim, ovaj puta nije bio izgubljen, znači nije zalutao u šumi kao prethodnik, nego je stvarno dosta nastradao, imao je otvorene prijelome i nakon što smo došli do njega, imobilizirali smo mu ozljede i marinerovom nosiljkom transportirali do vozila i odatle do kola hitne pomoći koji su nas čekali u podnosu Drka.
oni mene vole, ali ja njih jako volim. Joveća, ja volim gorsku službu ljudima. Ma nema, ona je prva liga. Nema ta ni milicija, ni doktori, bez njih ništa. Bio je presretan, naravno, jer nije imao mobitela sa sobom i dosta dugo je ležao na toj poziciji gdje je ostao ozlijeđen. Rekao je, jednog dana kad umrem, ili ne daj Bože prestanem planinarit, izgubit ćete mušteriju i možete staviti ključ u bravu i reći da nam gorska služba za naš kraj više ne treba. Ovako će. Ja sam ti, kad sam prekinuo nogu, onda sam ja šao štakama na planinare. Po kolcima zgoru sam hodio ko da su mi sve noge dobre. Ali za zdolu je duplo tribalo. 2 ure za zdolu, a za zgoru ure. Samo se čuje voda transporta. Da, pazit ću se, ali čuješ. Ako ti je sujeno, ti je sujeno. Znaš, ako ti nije sujeno. Nekoliko puta sam silazio u grotlo Crvenog jezera kod Imotskog i uvijek sam se pitao što kad bi se, ne daj Bože, dolje jednom dogodila nesreća. I dogodila se. Na sreću, dolje se našlo nekoliko članova GSS-a koji su pružili prvu pomoć i pozvali helikoptersku ekipu iz Splita. U organizaciji speleološkog odsjeka Mosor ekipa od nekih 12 do 15 ljudi krenula na Crveno jezero u postavljanju sonde u Crveno jezero. Spuštat ćemo se dole, u nekih 200 metara upsajla kako bi stavili ovaj uređaj, zapravo to je CTD ili data logger koji bilježi temperaturu vode, hidrostatski tlak i električnu vodljivost svakih sat vremena. Tako želimo dobiti set podataka u kontinuitetu od nekih godinu dana, paralelno sa informacijama iz Modrog jezera kako bi imali jedan cijeli sustav vodostaja, temperatura i hidrostatskog tlaka, znači samo to je vodostaj, i električne vodljivosti kao jednu dinamiku koja se može pratiti u jednom i drugom jezeru i inputa samog kiše koje ćemo mjeriti na meteorološkim stanicama. Znači, ta sonda bi se trebala izvaditi kroz nekih godinu dana i pri postavljanju krenuli smo u spuštanje. Ekipa koja je bila već na dnu jezera postavljala je sondu, ja sam se spuštala. Pri mom spuštanju na nekih 50 ili 60 metara osjetila sam kako mi je zapeo konop i taj moment sam pogledala prema gore i osjetila sam kamen na glavi, udarac, jaki udarac. U tom momentu sam izgubila vid na neke 2 minute. To je trajalo kratko, ali moj kolega koji je bio ispod mene jednu dužinu me pokušao spustiti jer sam bila nekih pola metra od ravne podloge. Pri spuštanju je bilo nezgodno zbog toga što ja sam izgubila malo orijentaciju. Kad sam se spustila dole, kad je sve bilo u redu, koliko je moglo biti, osigurao me, skinio me sa konopa i pokušali smo zvati pomoć od kolega koji su bili na dnu jezera. U momentu na dnu jezera su bili pripadnici GSS-a, također iz speleološkog odsjeka, i nastavili su mi šta brže mobilizirati glavu jer je bilo jako krvarenje. Nakon te mobilizacije svi smo zajedno sudjelovali u akciji mog spašavanja. Ja sam se dobro osjećala, ja nisam čak imala ni glavobolje. Ja sam skroz bila dobro, što sam mislila se sama izvući, uz pomoć njih. Ali u tom momentu je rekao Marin ne, zbog pretpostavke da su teže ozljede. Marin iz, znači, također GSS, pokušao je dozvati 112. Centar 112. Dobar dan, treba bi gorsku službu spašavanja. A šta se dogodilo? Ovako, radi se speleološka akcija u Crvenom jezeru. Da. Imotski, znate? Da. Anita Skračić.
na dubini od 100 metara pogodio je kamen. Da. Ima 2-3 punta će trebati šit. Da. Duboka je rana. Da. Pa vam trebaju oni da ih izvuku, jel? Trebalo bi izvući, jel tako? Evo, sad ću vas ja spojiti s gorskom službom, ostanite na vezi. Može. 112, halo. Se čujemo. Evo, ovako imam poziv za vas iz Crvenog jezera, radi se o nekom spašavanju, pa evo, ostanite na vezi. U vezi ste s gorskom službom, izvolite. Dobar dan. Ne znam, jeste li upućeni, znači radi se o Imotskome. Speleološka akcija je bila u Crvenom jezeru na dubini od 100 metara, Anitus Kračić je pogodija kamen. Duboka je rana, ima par punata, sad ne znam koliko. Zaustavljeno je krvarenje, stavljene sa strane i trebalo bi izvući. Mogu vam reći samo da se uz nju trenutno nalaze članovi Gorske službe spašavanja Marin Glušević i Katija Milišić. Stavili rane i proučavaju. Mislim, evo, pitajte Marina, hoćemo slati helikopter ili se može drugačije? Pitaj, je li se treba slati helikopter ili se može drugačije riješiti? Radilo se o teškoj ozljedi glave, tako da je odmah mobilizirana ekipa, najbliža ekipa, to je HGSS stanica Makarska, koja je trebala vozilima, automobilima što prije izići na poziciju, a istovremeno smo procjenjivali da li helikopter u tim uvjetima TT i dubine i svega i uvjetima i mogućnosti da padaju kamenja i čak i po rotoru helikoptera, da li je primjenjiv? Nakon toga ekipa koja je bila oko mene pokušala me malo smirit, ugrijat jer je već bilo hladno, nekih 5 sati popodne. Poletili smo ovdje iz Divulja prema Firulama, tamo smo uzeli ekipu iz Splita i ujedno smo išli prema Makarskoj, isto smo uzeli jednu ekipu i išli direktno prema Crvenom jezeru. Zapravo smo imali dilemu da li ćemo ići na to da ćemo spašavati klasično, dakle, da skrećemo ekipu na rub, pa da ta ekipa odradi taj dio na klasični način, dakle da podigne sa užetima na sam rub jezera. Međutim, nakon nadlijetanja terena donijeli smo odluku da ćemo sa helikopterom moći izvršiti tu zadaću. Pa smo onda po prvi put zapravo ušli u jezero, gotovo na polovinu jezera, i napravili smo spašavanje sa fiksnim užetom iz samog, dakle, sredine jezera, što je zapravo vrlo ovako realitet i prilično je efektno vidjeti da helikopter ulazi u samo jezero unutra. Crveno jezero je, ne znam, možda bila jedna od naših zahtjevnijih akcija koje smo radili helikopterom, s obzirom na to da se moralo raditi stvarno na veliku dužinu užeta. Mislim možda čak da je do sad najduži long line što smo radili je bilo taj spust u Crveno jezero. Samo spuštanje je bilo nekih 70-80 metara. Na tu dužinu užeta se odmah napravi velika amplituda čim helikopter se malo pomakne. Bili su veliki njihaj za spustice. Bilo je vrlo nezgodno to mjesto zato što je odmah od stijene dalje išla šuma. Znači oni su bio vrlo mali jedan uzak prostor gdje se trebalo spustiti između stijene i šume. Moram pojasniti da je ulazak helikoptera u dubinu, a da iznad njega postoje mogućnost odrona stijena vrlo riskantan, zato što bilo koji kamen može pasti u onaj glavni rotor i zapravo srušiti helikopter. Tako da je ovo jedna dosta ozbiljna bila akcija, mada možda nekome se to ne čini. Helikopter doista mora ući zapravo u jednu, možemo reći tako, jednu topovsku cijev. Sipar isto bio nezgodan, velika kosina, tako da se trebalo brzo isklopčati. Vidjeli smo da će to dosta komplicirano biti i otišli smo na stajanku. U međuvremenu su naši spasioci dole sami već procijenili da će tu biti malo nezgodno i oni su se izvukli iz te šumice cijele, izvukli su se više na sredinu cijelog tog grotla, na jedan veliki sipar, dosta strmi, ali ipak nisu bili u šumi, znači bili su na relativnoj čistini. Gdje su me opet mobilizirali, spremili su me na nosile. Nakon dojave da je unesrećena spremna za transport, vratili smo se Crveno jezero.
karakteristično da do sad nije bilo takvog spašavanja, znači da uopće helikopter na tom Crnom jezeru nije lebdio. Nakon što je unesrećena Anita stavljena na nosila, ponovo je trebalo helikopterom u grotlo ovog jezera, što je bio još jedan pilotski izazov. Crveno jezero je po geološkoj definiciji jama, jer je ukupna dubina veća od širine otvora. Ukupna dubina je preko 520 metara, od čega je pod vodom oko 250 metara, što ovisi o količini padalina. A nesreća se dogodila 200 metara niže od otvora ove goleme jame. Ja sam Marinu, kad su mi došli u posjet, ja sam izvadila iz podruma svoj konop i rekla, ja govorim, evo ga, evo ovo je ono što mogu za sad dopriniti gorskoj službi, a ti nemaš toliko srca koliko bi da za taj moment. Mislim smo radili klasikom lesa, ali smo ipak zbog dobre posade koja je ovaj čas dežurna, uspjeli smo ići u samo srce jezera i napraviti spašavanje direktno iz stijene, što je prilično zahtjevno i prilično riskantno, ali ispalo je jako dobro i vrlo, vrlo pouzdano. Koliko je članova bilo vaših? Bilo je 7 iz Splita i 8 iz Makarske, plus posada, naravno, HRZ-a koja je bila na visini zadatka. Pa vrlo ste brzo došli? Pa mi smo inače brzi, dakle nije to ništa novo. Meni je bilo prestrašno ljude gledati oko sebe, kako su se pripali. Šta će biti u bolnici, to je njima bilo jedino u glavi, da neće vidjeti. Eto, to je njima bilo najteže. To snimanje glave je bilo upitno. Prijatelj Frane Bebić je bio sa mnom od početka, znači do kraja, od helikoptera sve do bolnice. Tako da mi je on bio tu, stvarno desna ruka. Anita je imala slomljeni nos. I to su gore na uho bilo nosom namjestili. Nos i to sredili. Ja sam bila dežurna u bolnici, znam da je došla na hitni kirurški. Liječnici su bili iznenađeni, moje snimke su bile izvrsne, osim što sam imala jedino frakturu nosa. Oni su sumnjali na unutarnje krvarenje. Sam nakon toga bila nekih 2 puta već na snimanju. Imala sam lagane glavobolje. Iznenadili su se da je to tolika stijena bila da sam imala tako male ozljede. Sa ekipom s kojom sam, znači speleološki odsjek Mosor, ja sam s njima, radimo zajedno intenzivno godinu dana i osjećaš sigurnost. S tim ljudima osjećaš sigurnost. Ovu ću misiju pamtiti dok sam živ. Toliko iznenadnih obrata i tehničkih problema nitko od nas nije očekivao. Prema dojavi, bar u početku, je to izgledala klasična akcija potrage i spašavanja iz zraka. Budući da je jedna osoba bila ozlijeđena i da se bližio kraj dana, ocijenio sam da ipak što prije treba poletjeti s helidroma Firule. Centar 112 Split, izvolite. Okay, I need a help. Molim? Can you speak in English? Yes, this is emergency call center 112 in Split. Okay, my mom phoned on time. I don't know where we are. We need a helicopter, I think so, because she fall. I don't know what is with it, but she don't look very good. I can speak. We come from Poland. Where you are now? In mountain, in Biokovo. Yes, in Biokovo. Yes, I see Promina village and the water, but I don't know where we are because we lost our path and we go down from I don't know where. She's unconscious and I don't know what is with she. We need helicopter, I think so. Really, very quick. 5 sati i 4 minute poslije podne putem centra 112 dobili smo dojavu sa zahtjevom za pomoć. Informacija je bila
da su dvije Poljakinje zapravo se izgubile na području Biokova i da je jedna od njih vrlo teško ozlijeđena, da ima ozljedu glave. Pošto se radilo o sumraku i brzo se primicala noć, morali smo izuzetno brzo reagirati i odmah smo tražili angažman helikoptera i kolega iz stanice Split. Helikopter je u ovom slučaju trebao biti podignut u najkraćem mogućem roku jer se također radilo o kraju dana. Osim za lociranje, ona je bio potreban i za brzi transport i ekipe i opreme na licu mjesta. Divulje, dobar dan, centar je. Dobar dan, centar. Evo ovako, šaljemo jedan zahtjev za pretragom terena. Mi smo obavijestili gorsku službu iz Makarske i gospodina Prizmića da znate da riješimo papirologiju, da budete stand-by ako bude trebalo da se digne helikopter. Poslovimo ovaj zahtjev. Da. To treba biti svako vrijeme uopće dole. Ma dobro vrijeme, nema bure, nema tu problema. Ne radi on tamo, Halo? Centar je, evo, oni su rekli za jedno 10 minuta da će biti tu na heliodromu. Ok, dobro. Eto ga. Nismo znali tačnu lokaciju, a do mraka je bilo vrlo malo vremena. Radi se o jednom bespuću, to je Biokov, to su Litvice, to su stijene. Zapravo vrlo je teško uočiti čovjeka u takvom ambijentu, a poglavito negdje ako je negdje zabačen u nekoj stijeni, u nekoj škrapi i slično. To je izuzetno širok prostor. Znači, one su nama davali informaciju što vide, a s položaja na kojem su vidjeli su pola Dalmacije. Jednog trenutka dežurni u OKC-u, znači 112, mi je rekao da ima na vezi Poljakinje. Centar je, imamo Poljakinju na vezi. Predao sam telefon Stipi da on sa njom komunicira, dok smo ja i Hrvoje sa termokamerama i onako zureći u stijene pokušavali na drugi način locirati mjesto nesreće. I see the helicopter. It should turn right now. No there. Is it altitude good? It's at east, but not so close to the sea. So we have to go back on the east, huh? Go back to Tremain, maybe somewhere there. Tremain? Yeah, and this is altitude, our altitude. Is it good? No, I don't see the helicopter. But before, was it good? Yeah, it was good. They look at us, but they don't see us. Just don't disconnect, huh? Stay online, huh? Okay. But I don't know how long my battery will be okay, but... We don't see you. Okay, so I will be wait with something. Waving, yeah. If you have some fire or anything you... No, I haven't. No, I haven't got. Onda sam ja pripadniku gorske službe Stipi Božiću dao sugestiju da ako imaju mobitel ili fotoaparat nek probaju blicniti jer već je počeo lagani sumrak, već se to bliz bi se moglo dobro vidjeti. Have you photo camera? Yes, I have photo camera. When we are close, you make shoot with flash, huh? Okay. Yeah? Okay. I will shoot with flash. Yeah, you prepare everything. And when we are close, when you see us, then you no, I'm not the flash, huh? I don't see you. But when you see us, okay. When you are sure, then you shut the flash, huh? Yeah. Yes, we saw some kind of flash, yeah. Okay, I can do it one more time. Okay, we saw. Yeah, vamos here. Just stay where are you, huh? Okay. I onda smo bili svi sretni da smo zapravo, evo sad znamo gdje se to mjesto nesreće nalazi i sad smo otprilike znali šta nam je začiniti. I onda smo odredili mjesto gdje bi mogli iskrcati
pripadnike gorske službe. Da je to posebno mi se činilo sigurno. Teren je bio prilično što na kraju na izlazu je teren ponovo raste. Nikad toliko i nikad nisam ponosan na posadu jer je uspio se spustiti sa jednim... Sigurno je izvedeno zato što smo mi tijekom dana već osmotrili da bi se tu mogli. Htjeli smo se znači, već pod sve nekih iznad unesreće. Najbrže što smo mogli do stijene, do unesrećene koja se nalazi na jednoj maloj polici. Gospođa je ležala na samom rubu dole, te police dole je bila provalija i uz nje je bila kćerka. Žena je ta ozlijeđena, ona se micala, ali nije bila u kontaktu, znači nikakvog verbalnog kontakta se nije s njom moglo uspostaviti. Da je takva osoba došla u bolnicu, ona zna što bi napravio i kako bi se dalje prema njoj ponašao. Ovdje je problem još što će transport biti dug. Pita se šta ako ona stane disati, hoće li ona preživjeti do jutra. Pazi ruke. Pazi ruku. Dio ekipe priprema sidrište i onda je bilo potrebno da možemo izvoditi spust prema podnožju stijene, a to je bila visina negdje oko 1200 metara otprilike gdje se to sve dogodilo. Ja ne mogu istaći da je to jedna akcija u kojoj možda po prvi put netko u 600-metarskoj stijeni, usred mraka, usred bespuća, u litici zapravo imao svu medicinsku skrb te noći. Od defibrilatora, respiratora, kisika, do doktorice koja doista zna svoj posao. Lagano, lagano. Sad ćemo sada, hoćemo li? Još jednu policu dođu. Biće nasranje. Dogovor je bio da okupljamo još jače zemaljske snage i da dođemo u podnožje stijene i pričekamo da kad oni zbrinu ozlijeđenu i kad ih spuste dole u podnožje da ih mi prihvatimo. Dosta je puhalo, počela je kiša. Kad došle neke police smo odlučili pred zoru pričekati da ima ako bude moguće da se izvučemo uz pomoć helikoptera, jer da to nije moguće bilo bi još bar sat, dva spašavanja i silaskan i siparin iz još gori teren. Zemaljska ekipa, znači mi smo odmah tu večer krenuli prema podnožju stijene i počeli smo se penjati sa južne strane do podnožja. Međutim, radi se o tako opasnom terenu po kome mi koji smo zapravo se i penjali smo uz velike rizike nekako se probili, tako da sam da transport nosiljkom po tako opasnom terenu sa teško ozlijeđenom zapravo da bi bio poguban i negdje pred jutro zapravo smo se dogovorili i zaključili da bi bilo najbolje da helikopter u ranim jutarnjim satima, odmah čim svane, pokuša unesrećeno iz stijene evakuirati. Na vrijeme. Pa evo ovdje gledam i sad ja došao. Ne bi bilo neizvedivo kad ne bi bilo vitra, znaš, jer ono sad se otvoreno su, znaš. Vrsta ide pa će sutra kad svanete. A dobro, vidjet ćemo i to što ti kaže da su doli povani, ovo je rudnik ovdje. Dogovor je bio čim se svane doće helikopter, međutim ko za nesreću, počela je kiša, cijelu noć je padala kiša. Vrijeme je bilo niska na oblaka, potpuno je bilo neizvjesno hoće li se moći, neće li se moći. I ko za nesreću nastaje jaki vjetar. Centar 112. Je sve pod kontrolom kako ovo ide. Je, sad smo se divu javile prije 5 minuta za noćni start i sve je odrađeno do sada, pa pod triba reste ili triba još nešto. Ništa, ovdje nas pere kiša malo.
Kako je to spašavanje trajalo cijelu noć, naša boca s kisikom se je potrošila, a druga ekipa koja je u toku noći došla zemaljskim putem do ispod stijene, oni su nam donijeli još kisika, još opreme što smo od njih tražili. I kad smo stali na tu policu, nešto sam bacio uže, zakačili smo tu bocu i izvukli gore do nas, do te police na kojoj smo čekali. Gospodine Vrsaloviću, dobro vam jutro. Helikopter upravo poletio prema vama. Ok, dobro. Ste tu vi? Ja, neki mrak, još nije ti ovako poprijedno, smo rekli 6:15, ali baš je mračina, je? Okay. Za 6:15 je dogovoreno da tu budu na helidromu. U redu, evo ga. U samu zoru smo mi išli njih pokupiti. Oni su nama dali koordinate, znači gdje se nalaze i nisu mogli se dovoljno kvalitetno, da kažem, izvući da budemo što više udaljeni od stijene. Trebalo nam malo vremena dok pronađemo samo mjesto, dok nismo ugledali čeone lampe. I u tom trenutku, recimo osobno, pošto sam u tom trenutku letio, sam doživio jednu iluziju, znači jednog vlažnog nagiba u svojoj glavi, gdje sam onda napravio jedan krug u lijevu stranu, čisto na instrumentima i da pripremati u stijenu. Puhao iz pravda preko Dubaca puhao. Otprilike ovako tu Bukovac od Dubca, on je praktički kruž. Mijenio nam je smjer za skoro njeva. Tako da smo se morali od promjeni vjetra skinuli sa lijevim, leđni pa na desni vjetar. Kako smo ulazili u stijenu smanjili brzinu. Znači, nam je pokazivao skoro 20 vjetra da bi kasnije kako smo prilazili praktički na par metara i na kraju nam je uspio da nam bude prednji vjetar od nekog. Sami rotor, ja mislim da bi jednu metar do 2 udaljeno od tih litica. Sredina helikoptera gdje je centar, gdje se podiže, je bio udaljen nekoliko metara. I nismo mogli baciti uže do samog ruba stijene, pa smo onda prebacili smo uže sa centra na vrata. Tako da smo dobili praktično 3 metra, 4, smo dobili dovoljno prostora da možemo baciti uže do spašavatelja. I kako smo prilazili stijene, ja sam tako dole uspio naći na samo ispod helikoptera karakterističnu sjenu, odnosno kamen, nešto je bilo prema čemu sam držao znači, mjesto helikoptera lijevo-desno, a po ovom grmu sam držao napred, gore, dolje, lijevo-desno. Još iz helikoptera to sve izgleda malo bliže, čudnije, tako da stvarno čovjek nije siguran bez potvrda svojih kolega sa strane. Uvijek u nekakvoj nesreći ima malo i sreće da je u tom trenutku stvarno bila ta mikrolokacija, da je tu praktički bio vjetar ta 2 metra u sekundi, da je sve bilo relativno mirno i u sve to skupa bilo je lako kontrolirati helikopter. Međutim, u samoj fazi izvlačenja, čim smo došli do povećanja visine izvlačenja, znači desno-bočno, praktički došlo je do ispuhivanja helikoptera iz stijene. Ja jednostavno samo sam stigao pitati Sašu jesu odvezani od stijene, ono što mi on odgovorio je i praktički već nas je vjetar ispuhao iz te lokacije i čim sam ga okrenuo nogom, znači od padine dole, prešao sam lagano na instrumentalno, odnosno na položajno letenje po instrumentima. Kroz sam povukao ciklik skoro u krajnji zadnji položaj, ali imali smo već instrumentalnu brzinu preko 100 km/h. Sa motorima koji inače helikopter spušta, mi smo penjali u tom inicijalnom dijelu, jer toliko je vjetra bilo u čelo helikoptera. I onda nakon nekog vremena što se sve to skupa malo stabiliziralo, popustio vjetar, neki momenti helikoptera su se stabilizirali, napravili smo jedan zaokret za 270 stupnjeva, išli na slijetanje na igrač. Evo, kinuli smo ih u zadnji čas, a sad još svoje ljude skupljamo sa stijene. I idu u Split, jel' tako? Je, i to pisano je od gospoda neka i dočekaju, jer žena nije dobro. Mi ćemo ovdje ostati sigurno još 3 sata. Dobro, gospodine Prizmiću, hvala vam lijepo, uspjeli ste se i prehladiti normalno. Nećemo, ajde. Ajde, Bog, hvala.